Hambai, naik tong naik hasil itu borong thani wo puja no ani baik tang nengai kak sama si ya paro, tai oro especially hama ya paro musuh go cine MDC, tai sini di berang thani adong song, ano kaka hama ya song mani bagai, especially te bang belai ke hama namu musuh go, jorano musangai dopa ni tai sini wahani, je sobano dopa ni halok no berumit langan bagai, sakno belai ke sai dobui tong naik, sakno belai ke bedugui tongai sini bubagra bono buang ojora hama yapana musungo dai sung saimano ojora o tenor bebak siwo sunggo hawo tangsung ni bagai sunggo hawo siri ni je lai bumano pesini je reservation odo phani hamare ni thinangno sung yapa klanan bagai je tabun osoba obono ang sakbai thang beleka puro norok siwo ang ibet yo salkolok ma samung tangkha tai ang primary level ni sim AGS porong to ang je samung tangai tongo ang saktari ang samung tangai tongo omagin ang tiniko bordam sungo jadi pramothan bisingtui bubagarani bisingtui tai joto adom tini mothani adom ro nompa bisingtui ang saktari ang samung painai odo phano busuk date ang saktung ya pariman abang sakma bedok nai tai norong tendai ko kazana musungo sungo jorawo actually sungaro kisa uru kisa tongne ojora liya sung sanana musung makan mosong sung sini je askai paithan jorao phano sung thanjak ma li hangke thanjake sung samung tangma li hangke baksake sung yabre semai hangke sini salsa jogni jora phaigla abon baga wan sukka khoroksa o khane bubagrani logiwo bubagrani siri khoma jagawo ang khoroksa samung tangnai ngai oto phani khoroksa tipra sangai bono subanan baga ang belakhe ang sakno dino khobal ka hamni wan suku nongkoni question doctor nini uklok tabuk tai korkuma doktor tabuk thai phinai ti pramot hawo ba thamsani maribo bele hambai norokno sungmani bagri actually sung angobno salamu sungo IPFT ni je demand preparen separate state pulbajo separate state oro bahai no pulbajo separate state kuno phelai mungkrei demand to sung kuno phelai mungkrei hai hinbo okko salamu sungo tabuk sung dubasa ke tong eboi bobaran logi phane bagi no joto ani tai central executive committee ro hainai sung normal sanamu sungo 2-3 tarik kaisa state conference tongo IPFT ni abo a jaga finalize klainai busuk phainai phaya abo adana sung abon bore saimanai unbana ang confirm abon sanamu sungo dini ani yot IPFT te ang SGS te kebangma president vice president borok phainai ama ke sung te bo saimana jini arone buri bodol ro borok phainai ni ang Norong thani sana musuh.